Hey, Virgil. Your portal opening days are over. Give me the Amato. If you want it, then you'll have to take it. But you already knew that. I had a feeling you'd say that. How many times have we fought? Hard to say. It's the only memory I have of us since we were kids. Time to finish this, Virgil. Once and for all. I won't lose to the likes of you. Oh mein Gott, oh mein Gott, willkommen zurück zu einer neuen Folge Devil May Cry 5 gegen Virgil. Muss mich konzentrieren, Alter. Muss mich konzentrieren. Ja, tut dir das weh? Ey, der Typ ist krank unterwegs. Richtig krank unterwegs. Alles klar, die Dinger hier ballern wir weg. Lass eine Bewertung da. Ist wahrscheinlich die letzte Folge Devil May Cry. Und der trifft mich. Und jetzt. Ich muss schnell an ihn ran. Das Schwert funktioniert anscheinend hier richtig geilo. Er macht wieder den Move hier. Komm schon. Oh meine Fresse. Alter, er blockt den Scheiß einfach. Jetzt. Wir haben gleich die Hälfte. Oh fuck, was macht er jetzt für eine kranke Scheiße? Ja klar. Ja, klar. Okay, wie soll ich ihn hier angreifen? Der ist eine Milliarde mal schneller als ich. Nein, er macht jetzt drei von denen. Ey, wenn du am Boden bist, bis du aufstehst, ne? Hat er schon wieder 10-mal angegriffen. Keine Ahnung, was das hier soll, aber nimm ein bisschen was davon. Oh mein Gott. Oh mein fucking Gott! Was ist das hier? Ja klar! Und ich zappel hier mal wieder schön in der Luft rum. Jo, er ist wieder auf dem Bein. Interessiert den null. Ich muss hier am Rand weg. Ich muss vom scheiß Rand weg. Alter, jetzt macht er hier auch drei oder wie? What the fuck? No. What the fuck? Ich muss vom Rand weg, aber er lässt mich nicht. Meine Fresse! Greif doch mal wieder normal an.
Genau so. Oh, er macht wieder die Scheiße hier. Er hat so wenig. Er hat so wenig. Oh mein Gott, er macht wieder die Nummer. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Gib ihm. Er macht einen fucking Klon. Und haut mir auf die Fresse so hart, dass es weh tut. Alter, komm schon. Komm schon. Ich komm nicht mal auf die fucking Beine. Ich komm nicht auf die Beine. Ich komm nicht weg. Da ist der Rand der Karte. Wo ist der Typ? Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon! Komm schon! Ja! Was? Nero is my son. Yeah, dumbass. You can't remember through that thick skull of yours? Well, well. That was a long time ago. I guess you were young once, too. As much as I'd love to hear that story, I think it's about time we ended this. When I was a kid, I was alone. You and Kratos were all I knew. And now all of a sudden I find out I have a family. What am I supposed to do with that? You always know which path is right and which is wrong. There's no need to doubt yourself. Thanks. I guess that's all I needed to hear. I have one last thing to take care of. And then I'm coming home. I couldn't protect Kratos. To this day, I hate myself for not having enough strength. But this time is different. I swear! I'm not letting you die! Yeah!
This is curious. Nero. What form of power is this? What the hell? This ends. Right here. Listen to me. I told you already. This is not your... You listen, Deadweight. I won't let you kill each other. There are other ways of settling your differences. I'm putting a stop to this sibling rivalry. You came all this way just for that. Virgil. V. Whatever you call yourself. Dante's not gonna die here. And neither are you. Do you have a problem with that? Not gonna die my ass. Oh, that bitch slap nearly killed me. If I beat Nero, then by default, I beat you. Agreed, Dante? Whatever. I don't really care. I'm just gonna sit this one out. When this is over, I'll make you submit. Father. This has nothing to do with... What the fuck? Stand down. What the fuck? This has everything to do with me! Okay, ich check gerade gar nichts. Ich bin gottgleiches Wesen. Hab ich noch meine Handschuhe? Nee, ne? Und der ist immer noch ziemlich krass. Ah, ich habe jetzt das hier als Fähigkeit. Komm schon. Was habe ich jetzt hier? R2. Mächtige Wurftechnik. Ja, wer gewinnt das? Nein, ich gewinn's diesmal. What? Devil Trigger ist voll. Moment, warum gehen wir auf einmal so steil? Warum gehen wir auf einmal so steil? What the fuck is going on, motherfucker? What the fuck? Oh, fucking asshole. Alter. What the hell? Ich hab einfach mal hier seine Illusion zerdubdudelt. Da machst du nichts mehr, Bruder. Okay, Vorsicht. Alter, der haut immer noch fies rein, wenn er trifft. Komm schon. Macht er jetzt? Oh nein, er macht seine super widerliche Superfähigkeit, ha? Huh? Ja, er macht seine super widerliche Superfähigkeit. Alter Nero, du verdammter Hundesohn! Oh mein Gott, er hat mich getroffen.
töten wir den Scheißkumpel. Episch, oder? Einfach nur episch. Und die Musik, Bombe. Interesting. Oh, brother. You cut off your own son's arm for more power, and you still lost. Enough, damn it! The underworld is taking over. We need to do something before it's too late. He's right. We need to close that portal. Hey, you lost, so you better do what he says. I can still fight. But if those roots continue to spread through town, it'll just interfere with our business. Now, that's the smartest thing I've ever heard you say. Better hurry up. We still got a score to settle. Evidently. Wait! Where are you going? We need to sever the Clyphod roots from the underworld itself. Then we'll seal the portal with a Yamato. Hang on. If you do that, you can't come back. Why do you think I'm going? Somebody's gotta keep an eye on your old man. You can't just expect me to stay here while you both go. It's because you're here, we can go. We're trusting you with things on this side. Capiche? Make haste, Dante. Yeah, I know. Hey, wait! Take care, Nero. Adios. I won't lose next time. Hold on to that until then. I'm still in freaking shock. About what? Duh. Your arm? Who the hell grows an arm back? It's just weird. It's like a lizard tail or something. Look, I don't know. It just grew. I mean, are you kidding me? Lots of weird stuff happened. There were demons and scary plant roots and arms growing back. Lots of stuff. Do you know how much love and care I put in that devil breaker? Nope. This arm, it's nice. So, how's it feel? How's what feel? Saving the man who killed your own father. Heard Dante killed Virgil once. It doesn't matter. They're both gone now anyway. It's okay to cry. If you want, Nero, over a loss. Not cry. It doesn't make you a crybaby. Does make you a little bitch, though. There it is. You think I'm a demon? I didn't cry when my asshole daddy died. But... yeah. I know. I wouldn't be here without him, that's a biological fact. Right. All I'm saying is, tough guy,
It's okay to cry if you want. Devil's I'm not crying. Devils cry. I'm not gonna Kittens cry. Kittens cry. Will you meow. Shut up? Puppies will you stop cry. It? Woof. Look at you. You're nobody. Why nobody's you cry crying. My shoulder? All right. Stop Got saying one cry. Cry on my shoulder. I know you, you wanna. You say cry again. Devil may cry. Fuck. You said it. Hey, Kitty. Yeah, I'm coming home. Oh yeah, I don't want to spoil it, but I got a surprise for you. Oh yeah, he's got a huge surprise. Will you shut up? Shh. No, Kitty, not you. Nico, you know, and her big mouth. What the hell's your problem? Where'd you learn to drive? Hey, sorry, I gotta call you later. It's time to get back to work. Got an arm. I'm good. It's a prototype, and this is the perfect place to test it out. Look, you're gonna use it, and it's a work of art. I gotcha. And it ain't complete without you. Well, how sweet. Feels good. You'll get fixed as soon as we get back. So, Devil's Cry, huh? Let's see what that sounds like! Mega! Einfach nur mega fett, was soll ich dazu sagen? War ultra geil. Die Musik, der Style und so. Oh, hey boys! What's going on? Ich hab meinen Arm wieder. Damn! Ja, war ein mega fettes Spiel, hat irgendwie Bock gemacht. Auch wenn die Leute es leider nicht so gefeiert haben. Ist halt schade. Aber was soll man machen? Es ist ein Nischenspiel. Ja, es ist ein Nischenspiel. Definitiv. Früher war das einfach anders. Früher waren so Spiele wie Devil May Cry, das hat die Welt begeistert. Hat jeder drüber gesprochen. Heute dreht sich alles um Fortnite, Apex, Division 2, Anthem. Die ganze Scheiße eben. Tja, was soll ich dazu sagen? Leider sterben solche Spiele irgendwie immer mehr aus. Nicht in erster Linie allgemein, sondern auch auf YouTube. Dafür gibt es einfach kein Publikum mehr. Dafür ist einfach kein Platz mehr auf YouTube. Dafür ist einfach kein Platz mehr auf YouTube. Was das angeht, bin ich ja wirklich ein scheiß Dinosaurier. Ich meine, welcher Typ dattelt hier noch reguläre Let's Plays? Welcher Spaß macht noch sowas? Der versucht auch noch irgendwie das große Business rauszugewinnen. Ich meine, selbst der G-Man macht immer weniger. Aber das ist eben mein fucking Business. Nach all den Jahren immer noch. So all we gotta do is cut this thing down. That's right. I'm more than capable of handling this on my own. You're gonna need some help. And someone to keep an eye on you. Ah, wir dürfen nochmal mit Danze ran. Bam. Es geht am Ende immer um Schwänze, ne? Immer um verdammte Schwänze. Nochmal alles schön zerlegen. Ja, so wie Virgil abgeht, dürfte für ihn das hier überhaupt gar kein Problem sein. Der
ist ja eine absolute Killermaschine. Boom! Okay, die Moves und so. Wie das abflowt, das ist schon abartig geilo. Zieht euch die Scheiße rein. Zieht euch einfach die Scheiße rein. Wir wichsen hier gerade alles weg. Also ja, Devil May Cry 5 war eine Erfahrung. War eine Erfahrung. Dämonenvernichter, noch eine Trophäe am Ende hier kassiert. Boom, Alter. Ist einfach ein geiles Gefühl, wenn man sich so gottgleich fühlt. Ach, du bist noch am Leben. Boom. Ich zersäge dich mit einem fucking Motorrad. Alter, wir waren schnell. Können wir hier weitergehen? Boah, wie cool ist das denn? Ach nee, geht doch nicht. Wäre geil gewesen. Wäre wirklich sehr, sehr geil gewesen, wenn ich hätte weitergehen können. Genügend Dämonen getötet, wie es scheint. Nothing. Yeah. Then can I have this office? Because I've been thinking it's almost time for me to settle down somewhere. No, I don't think so. I rather quite like it. Oh, I hate to spoil your dreams, ladies, but that shit ain't gonna happen. What do you mean, Morrison? See, there's this deed to this place, and I have it. Why do you? Clever little devil came to see me right before his last job. Said something like, "My dearest friend, I know you'll keep this safe because them crazy bitches." Did I say crazy bitches? I'm sorry, I meant ladies. Anyway, the rest of the story is not important. You get the gist. I wonder if he even plans on coming back. Got me. What is important is I have a job for you too. Cause the rent ain't free. Score for Dante. I'm up one. Where did you learn to count? We're even. You know, I'm starting to think this is never gonna end. Maybe. We got plenty of time. Ende. Ende. Das war es jetzt aber wirklich.